Биир дойдулаахтарбыт ытыктабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттары маннык үтүө кэрэ кэмҥэ муһуннубут биһиги ытыктыыр, убаастыыр саха фольклорун уһулуччулаах билээччи уонна хомуйааччы, учуутал, норуот сырдатааччыта Николай Тарасович Степанов 100 сылын туолбут бэлиэ күнүгэр. Алгыстаах алаадьыннан, уохтаах кымыһынан арчылыаҕыҥ. Куртаах түбэтигэр Николай Тарасович Степанов оҕо буолан оройунан түспүт сирэ бу түбэҕэ баар. Онно биһиги кинини ытыктаан үөрдүөххэ эргэ туруоруллубутугар кэлэн үөрэн-хотуран биэрэн турабыт. Онон дьэ үтүө киһи аата ааттана туруоҕа диэн бараммыт Николай Тарасович хайдан киһи буолан эдэр эрдэҕиттэн сырдыгы кэрэни норуокка тарҕатан, норуот фольклорун оччоттон кини хомуйан, билигин кини баайыгар-дуолугар кини хомуйбут интеллектуальнай үлэтигэр элбэх учуонайдар таҕыстылар уонна инникитин даҕаны тахса туруохтара дии саныыбын. Николай Тарасовичка бу биһиги Чаппанкины үйэтигэр үлэлээн кэлбит баай фольклорун хомуйбут музейын тэрийбит нэһилиэгин кытары кыттыһаммыт бүгүҥҥү ыытар тэрээһиммитигэр кэлэн тураргытыттан историяҕа киирэргиттэн дьоллоох курдук сананыахтааххыт диэн этэбин уонна оттон бүгүн бу ис сүрэхтэн оҥоһуллар тэрээһиҥҥэ бары үөрэн-көтөн туран кыттыаҕыҥ. Кэлбит ыалдьыттары барыларын алаадьыннан айах тутабыт, кымыс туттарар. Николай Тарасович Степанов 1921 сыллаахха атырдьах ыйын 15 күнүгэр Ньурба Ленинскэй оройуонун үһүс Дьаархан нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1930 сыллаахха Угут Күөллээҕи Суораттаах начаалынай оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. 1938 сылга Арыҥастаах сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбит, ол кэннэ Дьокуускайдааҕы педагогическай училищеҕа үөрэммит. 17 саастаах уолчан Кугдаар нэһилиэгэр үөрэҕэ суох дьону үөрэппитэ. Онтон кэлин Булугур колхуоска суотчуттаабыта. 1938 сыллаахха комсомол кэккэтигэр ылыллар, нэһилиэккэ партия политикатын активнай тарҕатааччы буолар, старшай пионер баһаатайы, активнай комсомолиһы ЫБСЛК Саха уобаластааҕы 14-үс конференциятыгар делегатынан талаллар. Николай Тарасович Степанов олоҕо оскуоланы кытта ыкса сибээстээх. Кини Чордон алта Орджоникидзевскэй оройуон Сиинэ Дьөппөн оскуолатыгар, Дьокуускай оройуон Тулагы Киллэм начальнай оскуолатыгар учууталлаабыта. 1953 сылтан саҕалаан төрөөбүт оройуонун Антоновка уонна Чаппанда орто оскуолаларыгар учууталлыыр. 1954 сылтан ССКП чилиэнэ. Кини урут уус-уран айымньытын хомуйуунан 1947 сылтан ыла түмэр, үөрэтэр, чинчийэр үлэтин түмүгэр Чаппандаҕа саха фольклорун уонна литературатын түмэлэ аһыллыбыта. Түмэл кини бэриниилээх үлэтин кэрэһитэ буолан бүтүн норуот билиниитин, ытыктабылын ылбыта. Николай Тарасович Степанов педагогическай уонна общественнай үлэтэ-хамнаһа үрдүктүк сыаналаммыта. Норуот үөрэҕириитин туйгуна, Саха АССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, төрөөбүт оройуонун бочуоттаах гражданина. Кини килбиэннээх үлэтин иһин Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сааһа мэтээлинэн бэлиэтэммитэ. Саха АССР Верховнай Советын Президиумун бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Тыл бэриллэр Күндээдэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии олохтоох дьаһалта баһылыгар Яков Евгеньевич Замятиҥҥа. Үтүө күнүнэн убастабыллаах биир дойдулаахтарым, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Чапанды нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн биһиги улуу дьоммутун, биллиилээх дьоммутун аатын үйэтитэр үлэ чэрчитинэн бу Николай Тарасовичка 100 сааһын үбүлүөйдээх тэрээһинигэр бу өйдөбүнньүк бэлиэ турар кэрэ бэлиэ күннэһини олохтоох дьаһалта аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхтэн эрдэлиирбин көҥүллээн. Отон бары билээт билим пандемия ыарыы буолан туох да улахан тэрээһин буолбакка турар. Бу эрдэ биһиги дьаһалтаттан Петр Тимофеевич Елена Николаевна буолан Чаппанда нэһилиэгэр бара сылдьыбыппыт. Баһылык Чаппанда баһылыгын кытта Ярослав Григорьев кытта уонна Татьяна Дмитриевна музей халайааччытын кытта көстөн бу үлэни былааннаабыт, ол түмүгэр бу бүгүн кэлэн турабыт. Бу кэнниттэн күһүн уонна уопсай былаанынан уопсай тэрээһин ыытыахпыт диэн былааннаабыппыт. Концерт курдук, олтон ыарыы хайдах буоларынан пандемиябыт пандемияттан тутулуктаах онтукабыт буолара уо биллибэт. Сөп, оттон бу Хергене Николай Тарасович 15 сылыгар туруорбуттара, Аркадий Николаевич ол хаҕана баһылыктаан олорбута. Билигин оттон бу көрөргө курдук күрүөтэ алдьаммытын хөргүттүбүт. Онно бу плита аҕалан туруордубут, бу плитатын өссө хаҥаттан отон кытаанахтык турар курдук оҥоруохпут. Онотон түгэни туһанан махтал тыллары этиэм этэ бу ыаллыытар Сунтаар улууһун Кутана нэһилиэгин урбаанньытыгар айан суол дириэктэригэр Крыжановскай Владислав Владимировичка биһиги көрдөһүүбүтүн истэн кэлэн көмөлөһөн бу бу тура иһирбит барыта талах этэ ону көрдөһөммүт күттэрэн ыраастаабыта онно төгүл махталбытын тиэрдэбит. Хэп, өссө төгүл барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиннэн эҕэрдэлиибит. Бу курдук биһиги улуу дьоммут аатын үйэтитэ турарбытыгар баҕарабын. Баҕарабын. Тыл бэриллэр Чаппанда нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии олохтоох дьаһалта исписэлииһигэр Акулина Аркадьевна Семеноваҕа. Көмүс күһүҥҥү үтүөкэн күн күөгэйэ үүммүт үрдүк үөрүүтүнэн күндү бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттааччыларыгар бүгүн биһиэхэ олус долгутуулаах күн бу Чаппанда нэһилиэгиттэн Тарааһабыс өр сылларга үлэлээн олорон ааспыт Чаппандатыттан бу аҕыйах чөкө да буоллар делегациянан кэлэн үөрэ көтө турабыт. Оттон бүгүҥҥү күн бүгүҥҥү күннэн эһиги историческай түгэҥҥэ кыттаргытыттан үөрүөх дьоллонуох тустааххыт диэн этэн аһарбыттарыгар дылы бүгүн наһаа суолталаах күн миэхэ бүгүн мин төрөөбүт күнүм буолар. Түгэнинэн туһанан эҕэрдэ эрэйиэххэ диэн курдук. Онон наһаа астынан долгуйан турабын. Онтон бу Николай Тарасович туһунан этэр буоллахха, Чаппанда нэһилиэгин иккис дойду оҥостон кини олорон үлэлээн ааспыта. Биһиги махтаныах тустаахпыт, махтанабыт даҕаны уонна үйэлэргэ ахтаһан ыһыдьахпыт. Бу Татьяна Дмитриевнабытыгар биһиги наһаа махтанабыт. Бу Тарааһабыс төрүттээбит литература фольклор түмэлин салайан үлэлэтэ сылдьар, сыллата байытар. Биһиги бу түмэли биһиги дэриэбинэбитигэр, нэһилиэкпитигэр ити үлэлиириттэн сүрдээҕин астынабыт уонна ити Тарааһабыс муспут материалларын билигин даҕаны ити кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт биһиги уонна ити аҕам саастаахтар араас тэрээһиннэргэ, үлэлэргэ, ити холобура студеннарбыт игин наһаа туһаналлар. Бу биһиги Тарааһабыспыт Саха сирин уһуруйааччыларын кытта, барыларын кытта ити саха тылын айымньыларыгар үйэтиппит дьоннору барыларын кытта алтыһан ааспыт сүдү киһибит буолар. Онон биһиги Тарааһабыспытынан наһаа киэн туттабыт. Кини аатын биһиги оттон үйэлэргэ умнубаппыт. Кини аатын, үлэтин, хамнаһын сөргүтэн илдьэ сылдьар киһибитигэр Татьяна Дмитриевнаҕа өссө төгүл эйиэхэ наһаа махтанабыт, эйигиннэн киэн туттабыт, сүгүрүйэбит. Бу түмэлгэ хайаан даҕаны сылдьа илик дьоннор баран көрүөххүтүн, истиэххитин наада. Олус үчүгэй, интириэһинэй түмэл. Бу манна саха былыргы төрүт туттар тэриллэрин кытта былыргы саха бастакы уһуруга бичигэ, саха уһуруйааччыларын айымньылара барыта түмүллэн сыталлар. Ону таһынан нэһилиэкпитигэр ыытыллар тэрээһиннэр бу түмэлгэ сүрдээх үчүгэйдик тэрээһиннээхтик ыытыллаллар. Араас быыстапкалар тураллар, көрсүһүүлэр тэриллэллэр. Уонна бу биһиги Чаппанда нэһилиэгин дьаһалтата бу хааскыттан хакаастаанчы Дьокуускай куоракка өйдөбүнньүк плита доска оҥоттордубут. Итинник досканы Тарааһабыс олорбут дьиэтигэр, Чаппандаҕа олорбут дьиэтигэр эмиэ бу дьиэҕэ кини олорбута диэн иилиэхтээхпит. Онно бу Күндээдэ нэһилиэгиттэн ыҥырдахпытына хайаан даҕаны тиийэн ыалдьыттаарыҥ, үөрүүбүтүн үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл Тарааһабыспыт, сүдү киһибит үбүлүөйдээх сылынан бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Тыл бэриллэр Чаппанда нэһилиэгин Николай Тарасович Степанов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл директорыгар Татьяна Дмитриевна Сидороваҕа. Үтүө күнүнэн бүгүн манна мустубут, бу үөрүүлээх түҥ мустубут бары биһиги табаарыстарбыт Николай Тарасович кытта сыһыаннаах кини үөрэнээччилэрэ, аймахтара бу бүгүҥҥү үчүгэй баай күҥҥэ кэлэн турарбытыттан биһиги эмиэ үөрэбит. Ити долгуйа хааллым. Туох диэхпиний, Николай Тарасович буоллаҕына мин учууталым буолар, киниэхэ үөрэммитим. Кини кини үлэтигэр алтыспыт дьоллоохпун, сэбиэккэ сэкирэтээрдиирдэхпинэн постоянно сылдьар этэ, куруук алтыһар этэ уонна мин туох диэхпиний улахан Ити билиҥҥи билиҥҥи курдук тууһуруйбутуҥ барыта тахсар буоллаҕына урукку өттүгэр билэрги курдук барыта бэчээттэммэт этэ. Ол иһин буолуо эдэр сылдьан улаханнык били биһиги били наадыйбат этибит. Только оскуолаҕа үөрэнэр буолан кини уруйууларын тахсыбыт буоллаҕынан кырынан ылан утун хас биирдии учуутал оннук альбом оҥостор этэ. Онно буолланан Николай Тарасович Оройуон хаһыатыгар Бэлэм буолга, ити эдэр коммунистка, Кыым хаһыакка материаллара иһин дөрүн-дөрүн таҕыстаҕынан үрдээҕин үөрэр этэ миэхэ өйбөр ол хаалан хаалбыт уонна ол дьэ суруйууларын буоллаанан кини ыаллартан били хомуйталаан мунньаттыыр эбит. Онно билигин өйдөөтөххө, оказывается, кини хас даҕаны экземпляры мунньаттаан баран туох ити табаарыстарыгар ыыталыыр эбит, музейга бэйэтигэр хаалларынар эбит уонна буоллаанан ити институттарга ыытар эбит. Онуттан туох инньэ гынан буоллаанан кини ити материаллара барыта тарҕанан барар эбит. Отон кини үрдээҕин үөрэр эбит. Тоҕо диэтэххэ, уһуруйуулар наһаа мэнээк бэчээттэммэт буоланыттан буолуо. Онтон кэнники буолланан ити туох диэхпиниттэн хас биирдии киһи баҕа санаалаах быһыылаах. Ону буолланан холобур бу мин Иван Алексеевич ити «Знатные люди Нюрбинского района» диэн кинигэтэ презентациятыгар сылдьыбытым. Ол онно олорон эрэн буоллаанан хайдара эмискэ баайа маннык санаан ылбытым. Оо, Ынты Степанов диэн учууталым кинигэтэ тахсара буоллар диэн. Оттон туох да сыһыана суохха олорон киһи хайдара оннук түгэн киирэн тахсар эбит. Онно санаан ылбытым. Онтон буолланан ити 2006 сыллаахха Сэбиэккэ кытта туох буолла дии дьаһалта исписэлииһэ ону бары депутат буолаҕыт диэбиттэр бары депутат буолбуппут онтон аны депутат буолуохтаах үһүгүт диэбиттэрэ ону миэхэ били киһиннэн бары дьиттии сатаабыттарын биир да киһи тириэрдибэккэ депутат буолан халаммын үлэтэ суох хаалбытым онтон буоллаҕына билигин өйдөөтөххөттөн ити учууталбар эмиэ туһалаах быһыылаах дии санаатым тоҕо диэтэххэ Алексей Николаевич миигин туох Николай Тарасович музейыгар үлэҕэ ылбыта. Ровно кини төрөөбүтэ 85 сыла туолуута этэ. Инньэ гынан буоланан бу Күндээдэ төрөөбүт сирин дойдута эмиэ маннык баччаларга ровно төрөөбүт күнүгэр этигит да. Ааһа 15 сыллааҕыта манна кэлэммит бу эргэни туруорбуппут үчүгэй мероприятие буолбута. Онно булланан дьэ ол мин ол ханныгар баҕа хас эрэ сыллааҕыта баҕа санаабын онно толорон учууталбар аптаах тыл хоноругар диэн дьэ кинигэни олоххо киллэрбитим. Туох диэхпиний оттон ол сылларгаттан кинигэ сыаната үрдэ сыаналаах этэ. Саха полиграфиздат хаамай бүтэһик үлэлиир чыпчаалаттан бile туоҕа түмүктэнэн эрэр кэмэ быһыылаах эбит этэ. Онон баран бу учууталым кинигэтэ дьикти баҕайытык туох даҕаны биир-биэс хаччыта суох сылдьар киһиэхэ бу типографиялар бэйэлэрэ да өйдөөбөккөлөр мин кинигэбин 500 экземпляры бичээттээн таһаарбыттара. Дьонтон бичээттээн таһааран бараннар били бабат диэннэр хайа бу хаччын ханнана диэннэр аны миигин хордообуттара. Онон буоланы бу туох диэхпини хаамай үчүгэй хаачыстыбаннан тахсыбыт кинигэ буолар уонна туох дьон сыаналыырынан Николай Тарасович сүрүн үлэлэрэ итиннэ киирбитэ. Онтон оскуола туох юбилейыгар анаан киниэхэ эмиэ сээркээн сэһэнньиттэр удьуор олоҥхоһуттар диэн кыра кинигэни оҥорон учууталбар бэлэх ууммутум уонна буолланан хас тоҕуон ааһыгар быһыылаах этэ дии үөрэппит учуутал оҕолоро спонсордааннар библиографическай иннигин оҥорбутум манна биир дойдулааххын Николай Романович туох Татаринов эмиэ мунньан сытар материалларын игин оттон ханна оройуон библиотекаттан, республика библиотекаттан уонна бэйэтин туохтарын туохсанан хомустахха ити библиотекардар билэллэрэ буолуо ыйынньык оҥороһуна үрдээх үлэлээх эбит этэ. Онно туох баарын бартын били киллэрэ сатаан онно бу учууталым ыйынньыктаах буолуо диэммин ол баҕанаабын толороммун оҥорбутум уонна буолланан ити оскуола юбилейыгар успейдаабакка кэлбэтэ дуу диэммин Тарааһабыс диэн кинигэ ити унуо көмөтүнэн боростой буолан баран дьэ туох дьон ахтыытынан оҥоһуллубут кинигэ ону ордук суолталаах кинигэ дуу дии саныыбын тоҕо диэтэххэ ити кинигэбин туох Тарааһабысканаан үс түөрт быыстапка сыртыннарбыппар Тараабыс диэн кинигэм бартыгар уоруллубута. Ол аата наадалаах кинигэ буолан уорар буоллахтара дии. Онтон бу юбилейдаах ылыгар буолланан туох Саха киэн туттар дьоно диэн серияҕа киллэриэхпин наһаа баҕарбыттым. Ону ити улахан баһылыгым Алексей Михайлович хаччытын көрөн бу баҕаһынаам юбилейыгар туолла. Манна буоллаанан эмиэ сыана үрдээн хаалан итэх уһун тыһыынчаны бэйэм баһылыгым Краснослав Григорьевич туох уйунна. Иккүһүс экземплярынан таҕыста. Билигин били бэйэҕит билэргэ курдук кинигэ наһаа сыаналанна, ону ити страницатын көҕүрүттэрэ сатаабыттара. Ону буола кинигэ буолана бу юбилей кэмнэригэр эрэ таҕыстаанан тахсар уонна били этэргэ ыллы кэнники оттон таһаарыахтара буолан баран түгэнинэн туһаран туоҕун ити ханаабыт туохпун биир даҕаны туоҕун көҕүрүттэрбэккэбин таһааттардым. Ол онтубун бу эһиэхэ бэлэх гынан аҕаллым. Осанан бу киһи сааһыран истэҕин аайы били эдэргэр наадыйбаккын уган баран кэнники бу туох ордук дьэ суолталааҥҥын учууталларыҥ хас биирдии тыллара хаҥарбыттара кулгааххар киирэллэр эбит өйгөр хатаммыттара дьэ уһукталлар дуу хайдах дуу онон буоллаана бу Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ, конечно, туох оттон мин аҕыйах киһи буолуо диэбитим элбэх эбиккит, онон онтон мин наһаа үөрдүм кэлбит дьоҥҥо истиҥник махтанабын тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи ханнык баҕар тэрээһиҥҥэ ыртаҕынан онтун бэйэтигэр иҥэринэн кэспэккэ бэйэтин дьиэтин кэргэнигэр, доҕотторугар, табаарыстарыгар кэпсиир, онон буолланан холобур бу бүгүҥҥү тэрээһин туһунан буолланан Николай Тарасович туһунан элбэх киһи истиэ диэммит эрэнэбин. Оҕонньор үрдээх мындыр оҕонньор этэ. Туох санан олоҕун барытын бу музейыгар били төрөппүт оҕотун курдук анаан бу Мария Федоровналыын туох баар били хамнастара, пенсияларын сыыһа бу барыта манна оҥоһуллубут музей. Сүрдээх баай холобура Юнскай музейа, литературнай музей баар. Онно буоллаанан туох материаллар бу биһиги түмэлбитигэр баар. Билигин буоллаанан туох диэхпиний оттон аныгы үйэ буолан туһанарга үрдээх табыгастаах. Только буоллаанан оттон музей бу пандемия буолан кэнники сылларга туох наһаа күүскэ үлэлээбэтэ буолан баран оттон эмиэ биир үчүгэйдээх быһыылаах дьиэҕэ олорон туох баар материалы араас республикабыт алаас араас улуустара туһана олороллор. Ону мин баҕарыам этэ холобур бу үлүгэр баайы булланан бу Күндээдэ нэһилиэгэ даҕаны бу биһи Ньурбабыт ыччаттара даҕаны бу мантан туһанан тугу баҕаралларын биһиги кимтэн да тугу да көҥөммөппүт барытын туһананнар билэ ыллы бу саха бу үлүгэр баайы тутан олорон саха тылын учуонайдара саха тылын билэр дьоннор элбииллэригэр мин баҕарыам этэ кэнники сылларга хайдара киһи хомойор дэриэбинэҕэ баары дуһуоҕа ду дэриэбинэтигэр бу хаҥа үөскээн эрэр оҕолорбут сиэннэрбит бары нуучалыы эрэ хаҥарар буолбуттар бары оттон көрүҥмүтүнэн сахалар бөҕө буоллахпыт ону төрөппүттэртэн улахан тутулуктаах диэн төһөннөн саха тылын билэр дьоннор оҕолор буолланан билиилэрэ ордук буолар ону дакаастаатылар оннооҕор ити билигин куорат нуучалара оҕолорун барыларын хахалыы үөрэппиттэрэ олох быданнаата. Таҥнары хахалар буола оҕолорбутун буола хаха тылыгар бу үөрэппэккэ олоробут. Ону холобур бу биһи тыа олорооччулары ити не буоланан упущениены тохтоторбут эбитэ буоллар хаатар кыратык диэмин баҕа санаалаахпыт диэн халыйдым быһыылаах. Туох диэхпиний оттон 100 сыллаах юбилей олох улахан тэрээһиннээхтик барыахтаах этэ. Ону буолланан бэйэҕэ тута билэргэ курдук бу пандемия буолан наһаа туох күүскэ баҕарбыт баҕа санаам улаханнык туолбата. Ол баран буолланан бу сыл устата даҕаны бу үлэлиирбит тухары кинини кытта алтыспыт дьоннор үөрэнээччилэрэ, табаарыстара уонна кини табаарыстарын оҕолоро кини үлэтин алгыахтара диэммин мин бигэ эрэллээхпин. Уонна буоллаанан бу туох диэхпиний бу Николай Тарасович өссө биир сүрүн үлэтэ Алексей Михайлович биигин өйөөбүтэ. Ол кинигэтэ оттон бу биһи оскуолабыт таас оскуолабыт тутулларыгар онно тахсыаҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу билэҕит биһиги биир улахан топонимиспит Михаил Спиридонович Багдарыын Хүлбэ дьарыктаммытыгар Николай Тарасович улахан суолталаах. Ол да иһин буолуо, бу Михаил Спиридонович миэхэ Тарааһабыс 500 суругун биэрбитэ. Туох баар дьэ ити бу бүгүҥҥү бэлэхтиир кинигэбэр итиннэ хороҕон кыбыппытым. Онно буланан дьэ бу сир аттарын, сир туоҕун, туох баарын барытын уруһуйдаан, туохтаан мин үлэбин бэчээккэ таһаарбаттар, эн үөрэхтээх киһи хаатар эн туһан диэн киниэхэ суруйбут суруктара кинигэ буолан тахсыахтаах. Дьэ ол онно чахчы даҕаны бу Николай Тарасович сүдү үлэлээх киһи олорон ааспыт эбит диэн өссө үрдүк сыаналыахпыт дии саныыбын. 1985 сыллаахха биһиги оройуоммутугар саха литературатын күннэрэ буолбута. Ол онно буоллаанан биһиги баар-суох аксакаалларбыт, саха суруйааччылара олох түмүллэн туран кэлэннэр кыттыбыттара. Уонна буоллаанан бу Николай Тарасович музейыгар сылдьыбыттара. Оттон бэйэҕит билэҕит, Музей диэн оттон көннөрү көрдөххө, дьэ били хаартыска сыһыарыллан, кинигэ хомуллан, туохтаан турар курдук диэн уонна буолланан киһи киһини кытта кэпсэттэҕинэн, илэ хараххынан көрдөххүнэн биирдээн сыаналыыгын диэн. Ону холобур буоланан Николай Тарасович ити 75 сыллаахха музейын тэрийэн баран туох выставка оҥорбут эбит, онно суруйааччылар кини үлэтин көрөннөр дьэ бу кырдьык үрдээх туох музейы тэрийбит эбиккин диэннэр оттон көннөрү хаартысканы көрөн сыаналаатахтара дии. Оттон итак 15 сыллаахха кэлэн бараннар дьэ көрөн баран дьэ бу биһигини үйэтитэн биһигини пропагандалыы сылдьар киһини биһиги сыаналаабаккабыт улахан аҕа буолан таһааттарбыт кинигэлэрбитигэр ыараан чэпчээн бэлэхтиир этибит онтубут олох атын киһи эбиккин диэннэр сүрдээҕин өһөҕөннөр бары өһөҕөн махтайан барбыттар уонна буолланан туох диэн дьэ куоталаһыы бөҕө буолбуттар Кинилэр таһаарбыт ити хуорна омоллоонноох ити кими Хопрун Даниловтаан дьэ били көрөн кинигэлэрин көрөн көрдөҕөр бу маннык кинигэлээх эбиппит дуо хада маннык өссө ойуулаах кинигэлээх дьэ онно куоталаһыы бөҕө буолбуттар уонна дьэ били хаһан эрэ таһааттарбыт кинигэлэрин бу Николай Тарасович музейыгар көрөннөр үөрбүттэр. Онтон кэнники буола ити суруйааччылары оҕолоро сиэннэрэ кэлэннэр ааһаллар. Ол онно буоллаанан кинилэр билигин буоллаанан сыаналыыллара туох диэн. Бу Николай Тарасович хаһыат хайа тахсыаҕыттан вырезкалары хомуйан хас биирдии суруйааччылар тустарынан тахсыбыт ыстатыйалары барытын подшипкалаан биирдии туох элбэх папкалардаахтар. Ону ити суруйааччылар иһин кэлэннэр буолланан дьэ бу баар эбит хаама сыаналаах кинигэ кинигэннэн оттон буола бу хаһыат вырезкаларын хантан да булбаккын дьиэх да курдук республиканскай библиотекаҕа мин ити киниһэ Клара Кенин уонна Николай Тарасов материалларын хомуйарбар киһи барыта тэҥ буолбатах араастаах эбит туох бритвеннэн быһан ылан туох элбэх экземплярдар сорохторо суохтар. Ол курдук холобур буоланан дьэ бу хаамай үрдээх улахан материал билэ тыргыллы биһи оҕолорбут өссө үөрэттэхтэринэн хас да учуонай буолуох дьоннор материаллара бу Николай Тарасович музейыгар бар. Дьэ курдук. Уонна тугу үгүһү элбээтиэхпин оттон эһиги бу түгэнинэн туһанан холобур Николай Тарасович туһунан өссө эбии билэн, көрөн, оҕолоргутугар садаанньа биэрэн, бу биһиги сирбититтэн төрүттээх киһибит тэрийбит музейыгар сылдьыҥ диэҥҥит оҕолоргутугар этэттииргитигэр баҕарабын. Инньэ диэн тураммын бу хаҥа тахсыбыт кинигэбин Күндээдэ орто оскуолатын Күндээдэ орто оскуолатын библиотекатыгар бу учууталым кинигэтин бэлэхтиибин маны буолланан туох туһаныахтара диэммин оскуолатыгар Туох диэхпинэ буолсаны бу библиографическай ыйынньыгы итиннэ туох туһунан кинигэ тахсыбытын да үрдүнэн киллэрбитим. Тоҕо диэтэххэ буолланан бу ыйынньык диэн үрдээх оҕолор чинчийэн ханнык баара киһи чинчийэн үлэлииригэр буоллаанан ордук туһалаах эбит. Дөбөҥнүк материалы булаҕын туоҕун холобур наадыйар материалгын. Хаамай били наадалаах ыйынньык эбит диэммин били сэргиибин. Так уонна буоланан мин туох убаастыыр эмиэ туох коллегам били туох диэхпиниттэн биһиги кинилиин биир көлүөнэ киһитэбит Ахмед Андреевичка бу учууталым кинигэтин бэлэхтиибин. Ахмед Андреевичтыын туох Николай Тарасовичка киникин таһаарбыт кинигэлэрин бэлэхтээччи. Онно бу хас хас Уонна буоланан оттон бу Николай Романович олох табаарыһым этэ. Комсомолга үлэлиир хаҕабыттан пионер баһаатайым хаҕаттан олох билэбит. Үрдээх үлэһит, усунан киһиэхэ наһаа үрдээх туоҕуттан били эдэрдэргэ биһиэхэ улаханнык көмөлөспүтэ үлэбитигэр. Уонна буоллаҕына ити туохха туох баар тэрээһиннэргэ Чаппандааҕы ыһыртар эрэ бу туоҕар Николай Тарасович музейыгар эбэһээт сылдьааччы. Вот кини тэрийбит комсомол албан аата краеведческай түмэлигэр бу бэлэхтиибин кинигэбин. Николай Тарасович доҕоро. Уонна буоллартан хаамай дьэ эрэнэрим буоллаҕына бу Күндээдэй сельскэй библиотекатыгар манна элбэх киһи билигин ити туох кинигэни сылдьар билигин буоланан библиотекалар үлэлэрэ сүрдээҕин күүһүрдэ олох урукку курдук буолбатах атын таһымҥа таҕыста инньэ гынан буолланан библиотека билиҥҥи библиотеканы туох эдэр ыччат даҕаны, бу аҕам саастаахтар даҕаны сүрдээҕин туһаналлар, холобур. Уонна араас таһымнаах үлэлэри, тэрээһиннэри ыыталлар. Онон бу мин учууталым кинигэтин туһанан ааҕыахтара диэммин эрэнэн тураммын бэлэхтиибин. Дьэ, ити курдук барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Бары бу Николай Тарасович курдук бары хорсун үлэһит буолуохайыҥ, туохтан да иҥнибэккэ, туох диэхпиниттэн хаамай кылаабынай буолланан барыгытыгар доруобуйаны. Доруобуйа баар буолланан туох барда баар. Тыл бэриллэр Николай Романович Татаринов аатынан Күндээтэтээҕи комсомол албан аата историяны кыраайы үөрэтэр түмэл методиһыгар Елена Николаевна Филипповаҕа. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, күндү ыалдьыттар, бүгүҥҥү сүдү киһибит 100 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн букатын Бу наһаа үчүгэй күн буолбутунан ис сүрэхпиттэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна оттон ситэри өссө даҕаны бу мемориальнай плита ситэри оҥоһуллуоҕа диэн эрэннэрэбит. Уонна балла оттон дьон этэрин элбэхпээн хатылаабаппын. Мин баллаҕына бу саас манна Чаппандааҕы били бараһадьыбыппыт туох таһаары сүбэлэһээри бу эргэни хайдах өргүтэрбитин, туох мероприятие ыытарбытын туһунан ол кэнниттэн биһиги манна кэлэммит көрөн тугун хайдах өргүтүөххэ сөбүй, ыраастыахха сөбүй диэн кэлбиппитигэр биһигини кытта Яков Евгеньевич уонна мин кэлэрбитигэр Петр Тимофеевич Иванов биһи кыраай үөрэтэр кыраай үөрэтээччи хаастаах киһибит кэлэн ыйан-кэрдэн сүбэлээн биэрбитэ. Ол айаннаан иһэн кини кэпсээбититтэн кылгас ахтыытын ааҕыахпын баҕарабын эһиэхэ иһитиннэриэхпин. Кини бэйэтэ тобу хамсык кэмэ түбэһэн хаалан балыыһаҕа сытар, онон дьиҥэ кэлиэхтээх этэ, элбэҕи кэпсиэхтээх этэ. Онон тобу кини кылгас кэпсээбитин мин устан бараммын хуруммуппунан тукабын ааҕан иһитиннэриэм кэпсиэм. Тарааһабыс сэргэтигэр санааларым. Николай Тарасович төрөөбүт өтөҕө ыаҕас ыйаабыт. Суол уҥуоргу өттө кыра манчаарылаах уонна улахан манчаарылаах дэлби хатыҥ үүнэн хаалбыт итиннэ кыра булгунньахтаах. Бу мантан хитэрэ бара түстэххэ ол уҥа өттүтүгэр баар. Оны баллааны киһи билин хуола мөттөхпаан киһи кыайан тиийбэт. Индиктен баран көрдөрбүтэ бу манан бардаххытына баар диэн. Ол ыаҕа сыйаабыт диэн сири бүтүннүү тула мас үүнэн хаалбыт туох да көстүбэт диэбитэ. Николай Тарасович бииргэ төрөөбүттэрэ улаханнара Егор Тарасович, онтон Николай Тарасович, кыралар Сергей Тарасович. Ол Дьурулуу Сэргэй диэн киһи кытарар кыһыл таҥара дьиэтин кытта суулларбыт лаппаахы ойуун ити кини ханааларын кэпсээбитин дьон мээнэ билбэт дии маннык түгэннэригин просто ити кини ханаатын кэпсээбитин ааҕыам. Лаппаахы ойуун уҥуоҕун хаһаатаабыт уонна онно уҥан түспүт. Ол кэнниттэн олоҕо олох сатамматах. Сергей Тарасович хараҕа суохтар сэбиэттэрин председателэ буолан сылдьыбыта, коммунист, үөрэхтээх, уполномоченнай үлэлээбит. Сарын ойуун оройуонугар тиийэ үлэлээбит, Кириэстээҕинэн игин былыр Сунтаар ойуунун бары кэрийбит. Биһиги сылдьан биһиэхэ сылдьан бэйэтэ кэпсээбитин саныыбын. Лаппаахы ойуун уҥуоҕун ыйыт-тайыт буолбут нэлэкэҕэ тиийэн баран. Быһыттаах диэҥҥэ Ону олохтоохтор куттанан улах ыйан биэрбэтэхтэр, эдэр уол сирдьитинэн барсыбыт. Ону ол уол онно туран диэн ол онно турар диэн ыйан баран ситэри мин барбаппын бэйэҥ бар диэбит. Ол онуоха бэйэтэ барбыт, ону ол тиийэн олуйан көрбүт. Ол олуйан көрөн баран дьиэни тутарга мас сыыптыыллар дии. Ол курдук сыыптаах эбит. Кыайан өндөппөтөх, өгдөйөн көрбү, өгдөтөн көрбүтэ уҥуох иһигэр ыҥыыр сытар эбит. Ону көрөөт, мэйиитэ эргийэн уҥуох икки ардыгар, быыһыгар уҥан сууллан түспүт. Ол курдук моһуогурбут. Онтон Егор Тарасович кэтэҕэ суох диэн хос аата. Кэтэхсин Ньукулай аҕата бу Надежда Петровна эһээтэ. Э, аҕата буолар буллабыт да. Аха, аҕата Ньукулай диэннэрэ колхуос председателэ буолан сылдьарыгар колхуоска хоргуйуу буолбут диэбит. Ол хаҕана оттон аха Дьөгүөр Тарасович кэтэҕэ аха кини аҕата диэбит. Ол кэмҥэ кини оруобуна Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан баран быыһаммыт. Ол сэриигэ баран Сталинград куорат көмүскээһинигэр кыттыбыт. Кэрдиинскэй диэн аймахтара билэргит буолуо дии Кэрдиинскэй Ньурбаҕа. Эмиэ кытарар кыһыл таҥара дьиэтин кириэһин суулларбыт. Ити хайдах Бүөтүр Тимофеевский кэпсииринэн дьикти атын ханаалаах дьоннор этилэр диэбитэ. Эмиэ олоҕор табыллыбатаҕа, оҕото уруута суох өлбүтэ, онон олустууру үөһээҥҥи айыылар сөбүлээбэттэр эбит диэбитэ. Бу маны кини кэл, манна да кэллэхпинэ иһин биир кэпсиэҕин диэбит ол иһин тиэрдэбин эһиэхэ. Николай Тарасович учуутал буолан Орджоникидзевскай оройуоҥҥа Хиинэҕэ бара сылдьыбыт. Онно Эргистээх, били фольклорист Гермогенов Эргис диэн суруйааччы барды. Ол заданиеларынан хахха ойуун уҥуоҕун устубут, тэриллэрин хомуйтарбыт. Ол хахха ойуун кырыыта, кыырыыта барыта баар кинигэҕэ киирбитэ. Отол кинигэтэ биһиэхэ хуоҕунан хуох гына маратта бу инниктиэн эмиэ мин эмиэ уруккатан истэбин. Тарааһабыс бэйэтэ кэпсииринэн хахха ойууну кытта туруулаһар итэҕэйбэт курдук эбит. Онто олох сыыһа буоллаҕа дии диэн Бүөтүр Тимофеевич кэпсээбитэ. Егор Тарасович кэнники кэргэнэ Дьэлиэнэ диэн этэ. Онтон игирэ оҕолор төрөөбүттэрэ, дьиҥнээх уруулара, сиэстэрэ үөрэхтээх Николай Тарасович иитийэх кыыһа баара. Манна үлэлии сылдьыбыт агрофирма директора Мосов Анатолий Николаевич быраатыгар кэргэн тахсан икки уоллаах. Бэйэтэ огдообо киһи, икки уоллаах дьахтары кэргэн ылбыт, бэйэтэ улахан уоллаах. Аха, бу Надежда Петровна ийэтин кэргэн ылбыт киһи улахан уола буоллаҕа Николай Тарасович. Онтон ойоҕо иккис кыыстаах кэлбитэ. Ол күтүөтэ Неустроев техучасток тойон этэ. Бу кыраайы үөрэтээччи Иванов Петр Тимофеевич олунньу ый 15 күнүгэр бу манна бу сэргэҕэ кэлэ сылдьан баран иһэн ханаатын кэпсээбитин устубуппун кылгастык кэпсээтим. Уонна оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүн өссө да өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна оттон өссө даҕаны бу курдук элбэх тэрээһиннэр дьиҥэ буолуохтаахтара да тубу хамсык кэмигэр тэрээһиннэрбит кылгаатылар, аҕыйаатылар. Уонна баллаана улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын биһиги бу оройуоммут оройуоммутуттан биир дойдулаахтарбытыгар Чаппанда нэһилиэгин олохтоохторугар, дьаһалтатыгар, түмэл салайааччытыгар Татьяна Дмитриевнаҕа уонна Биһиги музейга сылдьыбыппыт, Чаппанда музейыгар олус наһаа үчүгэй, наһаа элбэх матырыйааллаах, баай баҕай музей. Киһи киирэн баран күнү баһында кэрийэ-кэрийэ көрө сылдьыах курдук Татьяна Дмитриевна олус үчүгэйдик барытын ынырык олох ис хоһоонноохтук наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Өссө даҕаны ким да ким сылдьалык баһаалыста ол музейга баран көрөөрүҥ диэн ыҥырабын. Баһыыбаларыҥ. Тыл бэриллэр Чаппандатааҕы модельнай библиотека библиотекарыгар Елена Семеновна Тимофееваҕа. Үтүө күнүнэн манна мустубут күндү ыалдьыттар, Отто биһиги бүгүн Саха АССР үтүөлээх учуутала, фольклорист Николай Тарасович Степанов сүүс сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ кэлэн турабыт. Отто ити инники барыта этиллибитин курдук Николай Тарасович Степанов үйэтин тухары бэйэтэ били энтузиаст учуутал быһыытынан олус элбэх матырыйаалы хомуйан ити музей тэрийбитэ. Ол музейыгар ити Татьяна Дмитриевна Сидорова салайан билигин илдьэ сылдьар. Ону бу күҥҥэ холобур Татьяна Дмитриевна, Николай Тарасович Степанов ити республика чулуу дьоно диэн кинигэтэ уже кини бэһис кинигэтэ буолар. Уонна бу Николай Тарасович Степанов аатынан музей ити этиллибитин курдук сүрдээх баай ис хоһоонноох музей буолар. Тоҕо диэтэххэ бу библиотека музей да диэххэ сөп. Холобур, библиотека суох кинигэлэр барыта ол музейга бааллар, олох бастакы суруйааччылар бастакы буквартан хаҕалаан латыынныы суруллубут тылынан суруллубут кытта кинигэлэр бааллар. Онон буланы өссө даҕаны холобур бу Татьяна Дмитриевна баар буолан бу биһи музейбыт күн-түүн байытыллан, саҥардыллан, эбиллэн иһэр. Онон буолана биһиги бу күҥҥэ холобур Татьяна Дмитриевнаҕа улахан махталлаахпыт. Кини бу Николай Тарасевич Степанов эрэ үлэлэрин буолбакка, бу Клара Дмитриевна Васильеваны уонна да атын туохтары үйэтитэн элбэх кинигэни уопсайынан сүүрбэттэн тахха кинигэни таарды быһыылаах. Чаппандабыт историята эмиэ үйэтитил Татьяна Дмитриевна баар буолан билигин үйэтитиллэн өссө даҕаны эмиэ эбии кинигэлэр тахсыахтаахтар. Уонна бу холобур аҥаардас кыайыы кыайыыга аналлаах үс кинигэни таһаарбыта. Онтон булланна бу Николай Тарасович ити этиллибитин курдук кини бу элбэх матырыйаалы муспутун таһынан өссө кини буоллаҕына били туох бэйэтэ туох уруһуйдуур идэлээх эбит. Уруһуйдуур этэ да? Ааһа. Ону кини буоллаҕына бити туох баар суругун-бичигин бэйэтин илиитинэн оҥорбута билигин холобур оҥорон хаалларбыта билигин даҕаны музейга ити турар. Уонна Татьяна Николай Тарасович Степанов ити муспут туохтарынан элбэх учуонайдар үүнэн тахсыбыттара ол курдук филологическай наука кандидата Василий Васильевич Илларионов, Светлана Дмитриевна Махоплева уонна да атыттар. Ити инники буоллаҕына кини били хаамай бастакы кинигэтин буоллаҕына урус нэтаабыт этэ да Ньырбакаан удьуордара диэни. Ньырбакаан удьуордара диэн кинигэ баар уонна буолана Хахха ойуун кыырыыта диэн эмиэ Светлана Дмитриевна да Махоплева таарбыт кинигэлэрэ бааллар. Онон буоллаҕына ону кытта холбоон буоллаҕына бу сэттэ кинигэ буолла быһыылаахпыт да уопсайа сэттэ кинигэ буолла. Онон буоллаҕына бу күҥҥэ диэри холобур бу Николай Тарасевич аата үйэтитиллэн үйэтитиллэ турарыттан биһиги олус үөрэбит. Отто сурукка киирбит хаһан даҕаны холобур сүппэт. Уонна быйыл былаана дьиҥинэн былаанынан элбэх тэрээһин буолуохтаах этэ. Ону бу ыарыы мэһэйдээн барыта көҥүллэммэт буолан отто Инстаграм иһин страницатыгар сырдата сатыыбыт. Уонна бу баар туох этинньи ыйга Олоҥхо күнүн көрсө буоллаҕына Николай Тарасович Степанов сүүс сылыгар анал анаан фольклор күннэрин кулууп үлэһиттэрин кытта холбуу ыытыахтаахпыт. Ол онно эмиэ Кэлэн буолар буоллаҕына кэлэн эмиэ кыттыыны ылар кытыар ыҥырабыт. Уонна өссө даҕаны билигин сыл бүтүөр дылы элбэх тэрээһиннэр былааҥҥа бааллар. Онтон ото сороҕо, конечно, иһин аҕыйах киилээх буолара буолуо. Кинигэтин презентациятын эмиэ төһө кыалларынан ыыта сатыахпыт. Онно эмиэ ыҥырдахпытына кэлэргитигэр ыҥырабыт. Уонна тугу элбэҕи этиэхпин үксүн эттилэр. Онон хаамай туга бу биһиги Николай Тарасович Степановпыт аата үйэтитиллэн маныаха күн бүгүҥҥэ дылы кэлбитигэр биһиги Татьяна Дмитриевна Сидороваҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Тыл бэриллэр, өр сылларга Күндээдэ орто оскуолатын дириэктэринэн үлэлээбит Кугдар сирин төрүт олохтооҕор Владимир Семенович Иудиҥҥа. Төрөөтүө күнүнэн Күндү ыалдьыттар, тосуну чаппаннарар. Ото мин олох бу тиэрди тиэрди киэтэбин. Бэйэм хэттэн чөмчүгаата уонна Петр Тимофеевич Тимофеевич деген хааванап Владимир Иванович деген неме барыта кулдаардабыт дэнэбит. Мин ото манна ол төрөөбөтөҕө да буруйдаахпын уонна атын үксүн оттон манна олордоҕум. Оскуола баар буолан да манна үөрэниим эбитэ буолуо, оскуола буолбутун ынтах күндээдэҕэ ото бары кыһан хаалбыппыт. Это кып-кыратык мин бу дойду туһунан кыратык кэпсэтиим, манна кэлбит ыалдьыттарга игин. Ити Николай Тараров суруйуутугар баар. Ол гынан баран бурут Хунтаар улууһугар киирэр этэ. Былыр. Уонна олох былыр-былыргыттан манна бу сирин уотун дойдутун көрөҕүт. Киэҥ нэлэмэн дойду, иннигэр манна бэрт элбэх баайдар игин олоро сылдьыбыттара. Ол баайдарбыт игин өссө ол улахан арыы диэн бар. Онно игин көмүллэһэ баайдарбытын игин Ленинградынан игин идьэ ол уолун эмиэ холобура хостооннор археологическай тугунан көмүүнү ыытаннар онно игин баран тураллар. Ол баайдарбыт Уйбаан кинээс игин диэн ол өтөххө уҥуоҕун да туоҕа баар. Бэйэтин буолан дьиибиттэр үөрэтээри. Уонна ити кыычаах 19 сылах манна эмиэ вот Геристен эмиэ немецкий ученый кэлэн хыбайбаҕа исписээни кэлэн барбыт. Манна бу Кугдаһилигэр улахан баай киһи ол Мархаттан төрүттээх манна Баалакаан иһин Ньукулай диэн баайдар бааллар этэ. Олор төрүттэрэ хыбай балааннар Марха диэкиттэн биир кыыһы манна үгүннэрэн аҕалан. Онон ити хыбай балаабыт дэрэтинна баар. Түспүт ол аата этин ол даҕаны иһин ол манна кугдаарыҥ биллэр буолан ол атын дойду учуонайдары таҥалан көрдөрөлөр буоллаҕа диэн үһүммүт. Уонна тубу Николай Таров улуйбутан даҕаны ол манна мындай диэн хаамыы улахан баайбытыттан үөтэ Мантан үс көстөөх эргэ 30 километрдэргэ үөһэ Сүмэчи диэн бар. Онтон бастакы үһүөтэ кэлэн баран бүтэһик манна тиийэн кэлэргэ бүтэһик үһүөтэ хаҥа таххары. Оннук элбэх үһүөлээх киһи холобура. Оннук баайдар тубу хирбут дойдубу киэҥ ол манна оннук онтон баайдарын төрөөн үөскээн олорбуттар. Отон Николай Тарасович бэйэтэ буолан ити манна Батумайда үрэхтээхпит хибиригет бунтаар улуун границата турар. Ол быыһыгар төрөөбүтэ эмиэ манна кинигэтигэр ити Төвшөй баайдык ахтыбыт этэ. Улаҕана оттон бу манан аккырай уолагын диэн ол биһиги төрдүбүт иһин туһунан эмиэ суруйталаан турар. Олор биһиги дьиҥинэн маннааҕылар эм буолбатахпыт буолар. Мин биир бэйэм Болугур диэн киһи хас эрэ урут бырадьаҕа киһи кэлэн манна олохсуйан Ол мындай баайдаахтан сир ылан, ол инньигинэн от төрүччүбүтүгүн отто барытын ылла дьэр. Урут буоллаҕына ол аккыры уола манатан ааһар эбит. Инньигинэн ол кинилэр дьиэлэригэр онно ол дьон бөҕө тохтоон өрөөн ааһан онно кинилэртэн бу именно фольклорга уһуллубутум диэнтэн бэйэтин эмиэ ахтыытыгар суруйар. Уонна урут оттон сир курдук дьаам баар этэ. Ол дьаамнар эмиэ ити бу сир бу барыта түөрбэтэ Кугдаар диэн дьиҥинэн бу барыта тустан ааттардаахтар бу чохчоҕо диэн ити кэннигэ төккүйбүт суораттаах диэн уонна бу манна урут Кугдаар бөһүөлэгинэн буола сылдьыбыта бу былыр да диэххэ сөп. Онтон кэнники бөдөҥсүтүү буолан күндээдэ көстөхпүт. Онон ол дьаам караада дьаам уолайын дьаам диэн онно дьаам уола баар этэ, онно хитиҥэ бу туолаан уҥуор өттүгэр онно билигин даҕаны өтөҕө холобура баар. Тээтинник онон бу 15 сыллаата эмиэ манна бу сиргэ кэлэн турубуппут. Аркадий Николаевич эмиэ Баарасыада көрсүбүтүм. Аркадий Николаевич билэргэ буолчаппан Дьаархан это манна баһылыктаабыта, миэхэ эмиэ учууталлаабыта. Ол сылдьан манна кэлэн турубуппут. Табаарасыада эмиэ көрсөн кэпсэтэн аасыппыт. Онно киниэхэ үөрэммитим диэбитэ. Ол туруут ону уруһуй учуутала этэ. Онно миигин уруһуйдатан көрөн кыайан куһааны уруһуйдуур кинини ылбатаҕа диэн баарын киллэрэн аасыта. Ол кини балык сылырдаата манна кэлэн сэргэ туран турардаахпыт. Уонна ити Николай Тарасов ити кинигэлэригин манна түс элбэх баатаарбыт үчүгэй баҕайы кини Чаппандаҕа туола олохсуйан үлэлээбитэ. Мин эмиэ учууталлар кэммэрэттэ манна хам-хаадьа көрсөн көрсүбүтүм. Ол аҕана кини мэлдьи оскуолаҕа кэллэҕинэ игин мэлдьи бэчээттиир массыына игин оттон бэрди көрдөһө дьэр булааччы, оттон бэчээттиир элбээх буолуо. Онно биһиги оскуолаттан игин онно эмиэ көрдөһөн баран эмиэ биэрэн игин ыытан турардаахпыт. Тэ биһиги ол аҕана эдэр буолуохпут игин улаханнык то алтыспатахпыт уонна то бэйэтэ даҕаны оччо тутуба истэр буолан эдэр киһи онон аайбат буолуохпут. Тутуба истэр этэ били. Мөттөҕө иһин улаханнык дьэтиэниэн игин кэпсэппэтэх буолуохпут. Онон оттон бу Чаппандаларга төп кинигэҕэ тиийэн улахан махтал. Онон төп эмиэ манна олох төрүт кулгардар ааттарыттан Светлана Михайловна бары кулгардарбыт элбэх манна кулгардар нэһилиэк түөкүмү биир кулгар буолар дьиҥэ. Уонна оттон Өссө былыргы дьоммут өттө биһиэннэрэ ити Хунтаары кытта бииргэ олорбут буоламмыт Ботумайын уол өттүгэр ити таҥара дьиэтэ турбута. Холобура онно үөрэммиттэрэ мин ийэм убайа диэн холобура онно үөрэнэннэр үөрэхтэнэн Дьокуускайга үлэлээбиттэрэ. Онон ити Хунтаары кытта быыстаах утары үчүгэй этэ диэн мин. Иһин мантан элбэх бай үөрэхтээх киһи таххан иһит. Дьэ итинник, биһиэхэ итинник онон бу Чаппандайга ыларбытыгар махтал, биһи тэрээни тэрийбит уонна бэйэм дьоммор, кэргэбэр. Мин биһиги это пенсионербын олох. Тыл бэриллэр Чаппанда нэһилиэгин орто оскуолатын дириэктэригэр Юрий Валерьевич Алексеевка. Үтүө күнүнэн Яков Евгеньевич уонна бу коллегам Владимир Семенович күндээрин нэһилиэгин олохтоохторо уонна бу Николай Тарасович сыдьааннара. Аты бу чахчы мин бу харахпынан кэлэн көрдүм үтүөкэннээх ири дойдуну, алааһы, сыһыаны уонна бу чахчы даҕаны улахан киэҥ сирдэргиттэн улуу, чулуу дьоннор төрөөн-үөскээн таххаллар. Ол курдук манна кыраныыссалаһатар Хунтаар Ботумоой үрэххэ ол тардыытынан холобур ити иккис дьаархан хас да нэһилиэк түөлбэлээн олорбут сирэ. Уонна бу ити иһиттэн үөскээн төрөөн улахан дьоннор тахсаллар. Уоннаттан мин бу Николай Тарасович Степанов 100 сыллаах бу юбилейыгар кэлбит дьоннорго баргытыгар махтанабыт. Уоннаттан биһи бу Татьяна Дмитриевна Хахахирин бу киэҥ туттар дьонноро диэҥҥэ туохха бу серияҕа киллэрдэ. Онон эмиэ биир улахан ситиһии буолар. Онон Татьяна Дмитриевнаҕа бу оскуола коллективын уонна бэйэм үлэһиттим буоларын быһыытынан махталбын тиэрдэбин. Онуттан билигин этэр буоллахха бу именно бу ааҕыы саха тыла уонна бу саха тылын бу баайын дуолун муспут Николай Тарасович буолар бу. Ото биһиги бас бүтэһик ну, хэбиэскэ көлүөнэ дьонноро булабыт ол курдук 89 сыллаахха первый класска киирбитим. Онно бу Светлана Сергеевна биһигитини литературно-фольклорный музей бар диэн манна экскурсиялатар этэ. Онно уже биһиги бастакы интириһиргээммит аҕаланар. Бу топонимиканы, бу төрүттэрбитин, бу именно бу төрүппүтүн успутун үөрэтээһин. Оттон бу Николай Тарасович буоллаҕына бэйэтин бу оройуону муспут баайа-дуола бу музейбытыгар сытар. Но бэйэм хабаҕалааһыммынан кини Орджоникидзевскай оройуонугар бу Тулагы Киллэмҥэ эмиэ үлэлээн. ааспыт, онон сүрдээх элбэх материалы хомуйан эмиэ фондаҕа бу краеведческай институттарга элбэх материалы туттарбыт буолуохтаах диэн. Уонна ахтыыларга да элбэх уруллар. Онон бу биһиги бу оройуоммут баайа дуола, фондата, фольклора барытаттан бу литературно-фольклорнай музейга мустаһатар. Уонна это биир хыл бу диэн биһиги учутал уоннаттан бу оскуола директора буоларын быһытынан оҕонотон ааҕарга үөрэтии, ону уоннаттан Татьяна Дмитриевна бэйэтэ музейнай уроктары ыытар, ол курдук начальный класстар бары үөрэх дьылыгар үстүү-түөртүү занятияҕа эбэһээт сылдьаллар. Онон бу патриотизмҥа оҕону бу кыра үөрэтээһиҥҥэ оттон сыһыарыы буолар. Онтон билигин, конечно, бу ааҕыыга кыһалҕа буолла. Татьяна Дмитриевна эттэ, билигин оннооҕор бу тыа иһигэр оҕолорбут нуучалыы хаҥараллар. Онон дьэ бу манна министерство, холобур, үөрэх министерствода болҕомтотун ылыан наада. Ол курдук бу хахалыы хаҥа хүппэтин туһугар диэн. Онно араас албастары, методикалары, уонна цифровизацияҕа, конечно, үктэнэн эрэбит. Ол курдук бу панорамнай видеонан иин устааһын буолла бу музейдары. Ото биһиэнэ ити панорамнай устубуттара. Онту буоллаҕынаттан хаччыта төлөннөҕүнэ эмиэ цифровизация биир кылаат буолуо диэн. Уонна бу музей хайысхатынан дьигинэн сүрдээх элбэх граннар бааллар, онно кыттыахпытын наада. Оройуоҥҥа бу оскуола иһинэн некоммерческай организацияны арыйдыбыт бэйэбит. Ол некоммерческай организациябытынан билигин граннарга кыттыахпытын наада. Оттон билигин бастакы боробут президентскай граҥҥа кыттыбыт креативная индустрия диэн. Оннотон ханнык эбит ити музей хайысхатынан музей хайдарыгар граннар баар буоллахтарына эмиэ кыттыахпытын наада. Билигин оттон регистрацияланан сылдьабыт, счетпут иҥин үчүгэй, онон бу бастакы конкурстарбытыгар оттон икки туохха заявканы биэрбиппит. Оннуттан кэлэр көлүөнэҕэ хааларын курдук оттон бу музейбыт туох хаҥа оскуолабыт бу кэлэр үөрэх дьылыгар киириэхтээх, онно книжный фондабыт, библиотекабыт киэҥ, онон туох баар материалын барытын онно көһөрөргө былааннаахпыт. Уоннаттан бу кэлбит ыалдьыттарга махтал диэн буол. Те уонна кылгастык итинник. Мэҥэ бэлиэни туруорбут үөрүүлээх күммүтүгэр анаан ситии тардан алгыспытын анаатахпыт буоллун.